Selamat datang di channel YouTube Doni Asyar. Jangan lupa subscribe, like, komentar, dan bagikan ke seluruh sosial media tan-tarètan sadhâjâ. Salam sapè buru dhuli buru, sapè mènggir dhuli mènggir. Pas garing, guys. Nah, ini sapi perah. Sabu cagat, guys. Ini pit crew-nya cuma satu yang nggak pakai masker, guys. Ini sudah divaksin semua, guys. Jadi siap lomba. Jinora rèya. Iyâ, ta'. Ini. Iyâ, ta'. Juga jadi pun malam. Pak. Ngedul, ku. Tim. Turun. Lah, sik, leh. Pekon, pe. Oh, neng apa? Anu, Tre. Kebo boleh ke siapa, Tre? Kok tak noro? Hah? Kebo boleh, Tre. Jangan duit, duit. Anu, Allah. Yo, tak iya, Tre.